Bale hambai media person no chung tini press meet kena thangai tongo je sal kolok romboi je satung tungmani yagulo meyao jebabe kothor wati pheka sara Tripura rajyo abono rugoi chini sara Tripura rajyoni joto jaga ক্ষতিগ্রস্ত মাহাইনো chini Asrambari constituency obo kothor klai khaba ke bani nago bukan klaimani bisingtei jotonino nokuk bebak babe khoting baika baksa baksa borok borokni thonan janan jaga sikhraika ar tini khanasoni bising wati theke angke borokni tongani jaga sidanchi kri amohe obostha babe chini para amchairago bibhinno babe khoting baika ar chini Asrambari constituency bisingo Pasebari Satul Nandaro beshi khotingka chini puro Pasebari village Behelabari nini puro Behelabari Biddabil amhai jaga rago tongma jaga no amte chini lukuroni kothor klaimani bisingti no basen mitin no ko bai khaba ke no ko bai thamai ja amhai jorao chungchini Tripura mo thaningai chungchini opposition leader chini borang gunang saroni development kok samani bisingtei chungchini তহসিলদার no joto bisiono nihine ekonoi je borokni ক্ষতিগ্রস্ত বাইka abono chung phunnuga ekonoi chini application ni process chengkha chung disaster management do chini logolongno longno fund chobajo khaimanani bagai engai ang obono tin Tripura mo thani samung tin Tripura mo tha chini lukurokni bagai chung chini watei sateng no barba kebni chugya jorao chung automatic to chini bubak randagi mon bisingtei bubak rani hamjang mon bisingtei chung jot to chin Tripura salokor mon chung chobalai tong sara Tripura rajyo ang abono koinai chini constitution chini lukurokno jara tabuksak jora kebni nok puk bai tongkha taksa jora nok tak bo তহসিলদার ni hinmani bisingtei norok tak bo application apply khaya kono jot application apply khaijabadi ar tekesa kok ngagai chini khanamani bisingtei chini Asrambari constituency o khanao chini Krishnopurni chini bidayok chini borong gunang minister tribal welfare ni Vikas Dev Burma tai Julaibar ni bidayok chini Shuklacharan Nuwatia soho tebo leader stock phai oro bid khepelani ko ar chung borno hambai janago chini Tripura motha chung jebabe chini lukurokno কোনো পলিটিক্যালি ইস্যু খায়াবই চুংচিনি লুকুরক যে বরকনে ইস্যু খায়াবই চুংচিনি লুকুরক যে বরকনে চিনি মিয়াও যে কথরনি বিসিংতেই নক ফুক নকনি ভিতে যে নক বাইনের ন চুং যেভাবে পলিটিক্যালি নায়া হেকে চুং বরকনো চুং যেভাবে তিনি অ্যাপ্লিকেশন বিসিংতি প্রসেস চেঙ্গাই দিমা হাইন বরক বখনা বিজিত খাইতুন চিনি ও আমচাইনি যত লুকুরংনি বাগাইন বরক পলিটিক্যালি ইস্যু খায়া তিখাই borok jehetu sara Tripura rajyoni minister borok Tripura government tong tongnai rok borok sara Tripura rajyo no borok naikonani bagai borok tongjak borok jahate political issue khayoi jottono abo ni nok baimani bial jorao borok bo state government amana hate chuba chungthun ar borok jahate daktino rina ningthun chini abono koimung tongnai ar chini Tripura mo thani Asrambari constituency o jebe chung samung khlailai tongo chini Tripura lukurokno chini MDC chini MLA chini Tripura mo thani kwbangma leaders rok jebabe tini keboni ba nokho khamya keboni nogo chugya kebo sak khamya aborono chung bibhinno babe tini prottek din chung chobalai tong engai obonani koimung tongnai chini borong gonang minister rokno bo borok jahate chini o constituency o phaya knoi borok political issue khayawoi chini borong gunang opposition leader chini MLA joto lukuroni gana ono buchawoi samung tangma haino borok bo samung tangani thun asungno joto hambai